Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэр дамжуулгада айлшаар Ивалгын аймагай нютагай эблэлэй түрүүлэгшэ Баяр Вамбуевич Бимбаев ерээд байна. Баяр Вамбуевич, сайн байна. Сайн байна. Иигээд байхадаа 2025 онмнай эсэстээ дүтэлжэ байна гээшэ, тиимэһээ нэгэ ажалайнгаа дүнгүүдые гаргаха саг ерэбэ. Тиимэһээ энэ нютагаймнай, Ивалгын аймагай нютагай эблэл ямар нэгэ гол, шухала, ехэ амжалтайб энэ жэлдэ? Но, олон ажал хэбтэнэл даа. Тиигээд, но, ехэнь, ехэ юумэнь хэлээ бол, мүнөө жэл 200 жэлэй ой болобо манай Янгаажан дасанай. Тиигээд бүхы аймагаараа ерэжэ туу хүргөөбди. Энэ аймагаймнай түрүүлэгшэ ехэ бэрхэ залуу, түргэнөөр тиимэ юумэндэ ехэ анхаралтай, буряад зондоо ехэ мэхэ. Энэ Ганзуурин нютагай хүбүүн, тиигээд энэ Оронготой дүтэ. Үшөө энэ буряад зон соо томо болоһон хүбүүн. Тиигээд ехэ һайнаар үнгэргөөбди. Тиигээд манай гэр бүлэ эдеэ хоол бариулаа, юун, бүхы ламанартаа, хамба ламанартаа гэжэ байжа, тиигээд лэ хэрэгүүд олон болодог гүб даа. Манай энэ нютагаймнай зон баһа энэ Хурамша нютагай хүбүүд, Оронго, Хурамша хоёрой, но, Хурамшын ехэнхинь ехэ мори баридаг болонхой. Тиигээд тэндээ ипподром хээбди. Янгаажанай дасанай хажууда. Но, в общем, газарынь зөөлэн байхада, мориной түрэ үндэрхэгүй. Энэ юундэ, Дээдэ Ивалгадамнай хамбын хажууда бии гүб даа баһа тиимэ ипподром гээл даа. Тэрэмнай ухаангаа хатуу шулуутай байна. Тиигээд тэрэ туруунь хохорно. Тиигээд мүнөө жэл, мүнөө жэл бэшэ, уже хоёр жэл уже урилдаа хэжэ тэндэ. Урилдаа бүхы республикамнай сугларна. Тиигээд тэрэ үшөө юун, нүгөө жэл вот тэрэ юунэй, Алтарганада бэлдэжэ, тэндэ тэрэ ехэ соревновани болохо. Тиигээд Ивалгын аймагта ехэ хабаадана. Но тиигээд юун хэб даа, бидэншни мэдээжэ поэт, писатели, драматурги, Балданов эшэлээ даа. Тиигээд тэрэ, но, тиимэ мэдэгдээгүй, тиимэ буруугаар мартагдаһан баһа зонууд байна. Кандидат наук баһа Намжилон Любовь Бимбаевна гэжэ нэгэ бэрхэ манай нютагай баһа һамган, олон ном бэшэһэн байна. Үри хүүхэдүүдтэ учебникэмнай юун юм даа, тэрэ ном бэшэһэн байна һургуулида. Тиигээд нэгэ «Золотые чётки» гээд нэгэ ехэ гоё ном хэблэһэн байна, юун тухай. 108 заншал ёһо, ганса буддийскэ бэшэ, тэрэмнайшни буряад заншал ёһоной удхыень нээгдэжэ, дэлгэрүүлжэ үгэһэн тиимэ ехэ һайн номтой. Тэрэниие баһа шэнээр хубилаабди. Тиигээд энэ аймаг соогоо, но, юу хээбди, урилдаан тэрэ һамганайнгаа шүлэгүүдээр, тэрэ поэдынгээ шүлэгүүдээр. Тиигээд, ехэ шүлэг гү, али бага шүлэг, дунда? Ехэ шүлэг, бага шүлэг, но, 200-гаад хүн яагаал даа, хабаадаал даа. Ганса манай Ивалга бэшэ, бүхы республика ерээ. Тиигээд тэндэ үшөө услови соомнай юун байгаа. Ганса Намжилоной бэшэ, тэрэ юу, өөрынгөө хэһэн шүлэгүүдые баһа асарха гэжэ. Томошуулнай баһа хабаадалсаа. Но тиимэ баһа нютаг дээрэнь, Хурамша нютаг дээрэ һургуулида баһа ехэ конференци хээбди. Тиимэрхүү нэгэ ажалнуудые ябуулаабди. Тиигээд һаяхан баһа Сүрэн Дашицыренова гэжэ манай мэдээжэ артистка, театр оперы, балета бии гүб даа. Тэрэнэй хэрэг баһа нютаг дээрэмнай, Ивалга дээрэмнай болоо. Баһа бүхы энэ юунүүдые, коллективүүдые хуу, ну, художественный коллективүүдые хуу хамтаруулжа, бултыень суглуулжа, һүүлдэ гала-концерт ехэ хээл даа. Ну, тиимэрхүү ажалнуудые һанал гаруулжа, ну, мордоһон зон эдэмнай. Юун гэхэм даа. Һанал гаруулна гээд хэлэхэ юм, юун гээд. Мүнхэ дурасхаалдань зорюулжа. Тиигээд энэ бүхы ажалымнай гансал нэгэн хүн бүтээнэ бэшэ ха юм. Энэ нютагай эблэлдэмнай хэды хүн ажаллана гээшэб, энэ ажалынь ямараар сэгнэнэбта? 17 гээд ехэнхинь ябадаг хүбүүд, басагадууд бии. Но 24, 25-бди юугээрээ, списогээрээ гээл даа. Но тиигээд лэ хуу баһа юутэйбди, бэрхэ басагадуудмнай бии, тиимэ, тэрэ культура гээл даа, соёлой хэрэгээр, тэрэ печатный продукциин хэрэгээр. Аха, тиимэ бэрхэ басагадууд хүдэлдэг. Нэгэнь Буряад ФМ-дэ хүдэлнэ, нэгэнь правительстводо хүдэлнэ. Тиигээд нэгэ юунэй баһа автотранспортын дарга, «Ивалга-сервис» гээд ноёниинь, баһа нэгэ Балдан Жимбиевич гэжэ хүн бии. Тэрэнэй хэрэгээр иишэнь тиишэнь хүбүүдые гаргаха гү, арад зоноо иишэнь тиишэнь ябуулха гү гэжэ, ямаршье сагта, ямаршье хэрэгээр тиимэ баһа транспортто тиимэ хэрэг бүтээдэг. Но тиигээд баһа мүнгэ түлэхын яахань харадаг лэ даа, баһа эндэ тэндээ суглуулдагбди. Энэ манай аймагһаа гурбан депутадууд бии, Хуралай депутадууд. Тиигээд тэрэ хүбүүд баһа туһаламжа оруулдаг. Энэ тэрэ хэрэгтэ мүнгэ һомолдогбди. Сагаалганай ехээр хэхэдэ, Сагаалганаа ехээр хэхэдэмнай тэрэ билет юумэнь хуу абажа үгэдэг лэ даа арад зондоо. Тиимэ баһа нэгэ яала һайн депутаттайбди гэжэ һананаб. Нэрлэжэ баһа. Александр Басатаевич Цыденов гээд тэрэ. Красовский Александр Николаевич гэжэ юунэй хүн, Сотниковаймнай. И Кучумов гээд тэрэ Түнхэнэй хүн. Кучумовнай Евгений Николаевич гэжэ баһа. Тиимэ гурбан уладуудамнай бэрхэ зон гэжэ һанадагби. Манда урагшатай байдаг лэ даа. Ямар һайн гээшэб иимэ хүнүүдтэй байхада. Тиигээд баһа энэ аймагайнгаа захиргаантай ямар иимэ ажал хэнэбта, хамта ямар ажал бэелүүлдэг гээшэбта? Но сурхарбаанаа хэдэгбди сугтаа. Но бидэншни юун гэхэм даа, баһа манайшни совет соо алишье нютагай уладууд бии. Тиигэжэ тиимэ яадаг байгаабди. Энэшни Улаан-Үдын зон болоно ха юм даа. Тиигээд гарбалынь тэрэ Хурамшын, Оронгойн, Доодо Ивалгын, энэ гол нютагуудамнай Дээдэ Ивалга, Ивалга, аха, энэ гээд энэ манай анханай гол нютагууд. Энэ Поселье, Гурульба, Сотниково гэжэ нютагуудшни ехэнхинь ерүүл зон. Гол нютаг, но тиигээд. Тиигээд ерүүл зон эндэ түрэһэн зон. Уже хэды поколение байһан уладууд байна ха юм даа. Эндэ түрөөхэдэ, табанай нютагай зон болоо гээшэ даа, землячество орохо ёһотой гээд би тоже олон уладууд. Эрхүүгэй гарбалтай бии, Жэдын гарбалтай зон бии. Аха, тэндэ Яруунын гарбалтай зон бии. Тиигээд тэрэ яадагбди. Тиигэжэ оруулдагби. Аха, тиигээд хамаагүй задание юумэ үгөөд лэ. Но Хурамшын нютагай зон олон бии, Доодо Ивалгымнай бии даа. Хурамшын нютагмнай ехэ мэдээжэ бууза хэдэг уладууд гүб даа, трасса дээгүүр. Тиигээд тэрэ олон трассын тэрэ баһа нэгэ зам мүнгэтэй хэрэг. Ну, хэрэг гарахадашни, нэгэ юумэ хэхэдэшни мүнгэ хэрэгтэй болоно. Тиигээд тэдэнээ һомолдог лэ даа. Ничего, яалай суглуулдагбди. Тиихэдэ энэ олзын хэрэг эрхилэгшэдтэй ямар баһа ажал хэдэгбта, яагаад сугтаа энэ ажаллана гээшэбта, яагаад баһа тэдэниие дэмжэнэбта? Но тиимэ хэрэгтэшни ябаһан уладуудшни шадалтайхан, ухаатайхан зон. Тэдэниишни би баһа ехэ бэшэл даа. Тиигээд ходол үргэдэг лэ даа. Юумэ гэхэдэ, заа, производство юумэ манайш хэрэгтэй ха юм даа, хүдөө ажахыдамнай олон фермэнүүд бии болонхой. Ну, манай энэ дүтэ нютагуудааршни, Доодо Ивалга, Дээдэ Ивалга юумээршни, Табхар юумээршни, тиимэ аргагүй. Тиимэ возможности нету гээл даа. Тиимэ гоёор сельское хозяйство, хүдөө ажахын ажал хэхэ. Ехэнхинь тэрэ Оронгой, Ивалга дээрэмнай, юун, Хурамша дээрэмнай олон фермэнүүд бии. Хүр мал ехэ олониие баридаг. Хэды хоёр фермэ бии. Тиигээд энэ юунүүд. Би өөрөө хүдөө ажахын институт дүүргэһэн хадаа, ходо нэгэ тиимэ юумэндэ һонюушархадагби. Тиигээд энэ залуушуул ехэ олон бии боложо байна. Өөрын, өөрын тус хозяйство абаад гаража. семьягаараа. Аха, тиигээд тэдэниие ехэл дэмжэдэг лэ даа, тэрэ мори, тэрэ бараг хүн байгаа бол моритой байха ёһотой гээд тэрэ. Хэды олон мори гүйлшэ моринууд, тиимэ юумээр лэ ехэл яадаг лэ даа. Тэрэ нэгэ хүбүүмнай, хэн, Бальжиев Бимба гээшэмнай президент коневодства республики. Тиимэ тоже. Ну, юун гэхэ юм даа, коневодство юм гү, спортивное коневодство, наверное. Тиимэ хэрэгээр үргэдэг лэ даа, тиигээд баһа яахабши даа. Ивалгын аймагтамнай баһал энэ сэрэгэй тусхай ябуулгада ябаһан хүбүүд олон юм ааб даа. Тиигээд энэ хүбүүдтэ ямар туһа хүргэнэбта, энэ гэр бүлэдэнь ямар туһа хүргэнэбта? Ну, байдаг гээд лэ, байдаг гээд лэ манайшни баһа нэгэл юу суглуулдаг лэ даа. Тэрэ партия, дроны надо, хубсаһа хэрэгтэй, сетки хэрэгтэй гээд лэ. Нэгэ мандашни нэгэ долоо-найман наһатай зон, хүгшэдүүдэмнай лэ даа ехэнхинь. Ну, залуушуул ошодог, тэрэ ородог тэндэ. То сетка уяха, то тэрэ, ну, в общем, дээрэ фуфайка, хубсаһа юумэ ехэл бэлдэдэг лэ даа. А тэдээндэ баһа нэгэ заахан мүнгэ лэ оруулжал байдаг гэнэ. Юунүүдэмнай баһа депутатнай тэндэ юу хэрэгтэй бол материал, тэндэ материал хэрэгтэй гээд лэ. Тэрэ баран һамгадууд, наһатай манай эжынэр ехэл амжалтатай, ехэ, ну, тэрэ ехэ хэрэг гээшэ ааб даа, тиигээд лэ ябадаг лэ даа, тиигээд как будто им надо, ну, һайн даа гэхэ юм даа, тиигээд. Ну, юун даа һайн даа гэхэ. Хамаагүй һайн даа бэшэ гээд лэ хэлэжэ ерэжэ байгаад даа гэжэл хэлэгшэл даа. Мүнөө бүри Ивалга дээрэмнай гээд нэгэ Астраханцева Валентина гэжэ ехэ бэрхэ һамган бии. Тиигээд лэ эгээл ехэ баһал юумэ хэдэг лэ даа. Ну, тиигээд тэрэ хуу тэрэ хүнүүд бии лэ даа, тэрэ суглуулха, ябаха. Тиигээд баһа нэгэ Сотниковһоо, ну, каждая организацишни нэгэ, ну, манай нэгэ ехэшэг организаци гэжэ тоотой. Бидэ өөрөө хубиин юутэйбди, столовойтайбди. Эдеэ газар, ресторан гэхэдэ болохо юм. Тиигээд хубсалуулдаг даа гэдэг лэ даа тэрэ юундэ ябуулхадань. Мүнөө жэл уже гурбан хүниие тиижэ хубсалуулжа барижа, мордохоогоо лэ даа. Тэрэ юу руу. Но тиигээд тэрэ хэрэгээр, манай лэ общий хэрэг гээшэ ааб даа, хүн амияа алдажа тэндэ ябажа байхадань ехэл хүсөөл байна, залуушуул мордожол байха юм. Минии һамганай баһа залуу племянник мордоод, уже нүгөө хүбүүниинь мүнөө тэндэ ябажа байна. Баһа шархатаад байна. Ну, тиимэрхүү юумэ гээд лэ түргэн дүүргэл даа гэжэл даа. Но. Тиигээд энэ мүнөө залуушуулда, энэ эхэ орондоо дурлал хүмүүжүүлгэдэ нэгэ ямар анхаралаа хандуулнабта? Минии һанахада лэ, мүнөөнэй һургуули юумэндэ ехэ зүб юумэ хэжэ байна. Россиие лэ дуудуулдаг, үглөөгүүрнь дуудуулна, тэрэ гимнээ шагнана. Но зүб гэжэ һананам энэ. Залуушуулшни лэ, эгээл залуу хүншни лэ эгээл ойлгожо абадаг юм даа. Манар өөрынгөө сагта Совет Союзымнай һайн юм үгы гэжэл үнзэрхөөн һанадаг байгаагүйбди даа. Вот. Тиимэ шадалтай, тиимэ воспитательная работа гээшэмнай хэрэгтэй байна. Тиигээд тэрэнэй гадна вот энэ буряад хэлэмнай юундэ хүгжэнэгүйб гэжэ хэлэхэ һананам. Буряад хэлэндэ хүгжэхэ ехэ арганиинь үгы байна лэ даа. Буряад хэлые используем-то гансалдар соёлой хэрэгээр. Ну, тэрэ нэгэ, ну, тиимэрхүү хэрэгээр лэ. А үнэн дээрээ ажалай хэрэгтэ, үдэр бүриин тэрэ технологидо, тиимэ юумэндэ хэлэнэгүй юм даа. Тиигээд би ходо хэлэдэгби, но, может, буруу юм хэлэнэм. Но монгол хэлэ үзэхэ байгаа гээшэб даа гэжэ. Юундэб гэхэдэ, энэхэн дэлхэй дээрэмнай 10 миллион, 10 сая монголнууд байна. Манараа ороходо тоже. Тэрэ Үбэр Монголдомнай 5 миллион гэнэ, аха. Үбэр Монголшни баһа хитадуудтай ехэ дэгдэжэ байна гэнэ. Ассимиляци боложо тоже тэрэ өөрынь хэлэ юумэн дээрэ мүнөө юу заахаа болёод байна. Номынь заахаа болёод байна. Энэ Халха Монголнай лэ байна ха юм даа мүнөө. Одоол ехэл монгол. Тэгээд һананам, тэрэ Халха Монголнай 3 миллион байна, тэндэ 5 миллион байна, манар нэгэ 500 буряад байнамнай. 8 миллион 500 хүншни нэгэ хэлэтэй байгаа бол ехэ шадалтай, юун шэнги боложо шадаха. Тэрэ хэлэмнай хэрэгтэй болохо. А Монголдошни ямаршье юумэндэ, физика гү, астрономи, но ямаршье мэргэжэлдэ хуу өөрынгөө хэлээр хэлэжэ байна. Тиимэ. Тиигээд тэрэниие манай үгы болгохо юм даа, тиимэ юм. Тиигээд хадаа би һананам, тэрэ первый классһаа эхилээд лэ яашье һаа монгол, сонгоол хэлэтэй болоод, бултадаа болоод ябаял. Тиигээд энэ нютагаймнай бүлэ энэ буряад хэлые хүгжөөхэ, сахиха хэрэгтэ ямар бэ даа хэмжээ ябуулгануудые хэдэг гү? Тэрэ Намжаланамнай хэрэг даа, ну, тэрэ ондоо тэрэ писатель юумэдтэй, өөрынгөө баһа мэдээжэ уладтайгаа хэхэдээ, энэшни өөрынгөө хэлэн дээрэ хэлэдэг, хэжэ оролдодогбди. Суглаа юумэ хэхэдээ, конференци юумэн дээрэ баһа буряадаар хэлэхые оролдодогбди. Тиигээд, но, гэр бүлэдөө, энэ манай нютаг ехэ һонин, би өөрөө Хурамшын нютагайб. Манай нютагта ехэ һонин юу хэдэг болонхой. Түрэлнүүд хуу суглараад, Сагаалганда найр баяр хэнэ. Найр баяр хэхэдээ хуу конкурс от поколения в поколение. Ну, допустим, первый ашанар байна, үхибүүд байна, маанар байнамнай. Тиигээд тэрэ бидэншье өөһэд хоорондоо ехэ үнэн буряадаараа заншал ёһоо буляасалдамнай. Тэрэ нүгөө поколени баһа өөрынгөө шадалаараа. Тэрэ заануудшни, заануудта тэрэ «Бэлэн хэлэн» гээд нэгэ юм бии гүб даа, наадан. Шагай наадан, тэрэ олон юумэдүүдтэ вот тэрэ буряад хэлэндээ оруулжа, вот тэдэнтэй гээд наада хэнэмнай. Тиигээд эгээ һонин гэхэдэ, тэндэ хони, ямаа, үхэр ябажа байтараа нэрлэнэ ха юм даа буряадаараа. Ном юм гэжэ байтараа эгээ 10-шни 1000 солхооб. Тэрэниие хуу абахын тула энэшни хуу мэдэхэ ёһотой юм. Тиигээд ехэ амжалтатай тэрэ манай сагай үхибүүд тэрэ мүнгэндэ ехэ дуратай байна. Тиигээд лэ тэрэ мүнгэндэ хүртэхэ һанаатай үхилнэ. Тиигээд бидэншни нэгэ 40 үгэнүүдые, но, урид хэлэнэмди баһа үгэнүүдые тэрэ, тиимэ, тиимэ үгэнүүд гээд, тиимэ, тиимэ үгэнүүд байха гээд тэрэ чат соо хаяхадашни тэрэшни хуу хараад. Бэлдэхын тула. Бэлдэхын тула. А то тэрэгүй бол баһа 1000 үгэ хэлээбэл шадахагүй. Тиимэ. Но, нэгэ тиимэрхүү баһа ажал хэнэлди даа, тиигээд манар, манай тиимэ баһа хэдэгбди, манай би түрэл гаралаараа хэдэгбэ. Минии һамган, но, бидэн хамтарна ха юм даа баһа. Манай семья, һамганаймни семьяда хэдэг. И манай семьяда. Тиигээд тиимэ ехэ. Гэр соо. Өөһэд хоорондоо аха дүүнэр. Манар нэгэ 36 хүн үри хүүхэдээрээ сугларадагбди. Һамганаймни зон 98, мүнөө заашьебүүд бии боложо байна ха даа, 100 гаран болошонхой лэ даа. Тиимэ һонин, но, хэрэг бүтээдэг. Ямар гоё гээшэб, бэедээ хадуужа абахаар лэ баһа өөрын, магад, харагшаднай баһа гэр бүлэдөө тиимэ юумэ хэдэг болохо. Но, тиимэ, тиимэ. Зай, тиигээд саашадаа энэ шэнэ жэлдэ Ивалгын аймагаймнай нютагай эблэл ямар түсэбүүдые урдаа табина гээшэбта? Но, мүнөө жэл ехэ Алтаргана болохо гэжэ байна. Алтарганада баһал, Алтаргана гээшэмнай нэгэ хэлэхэдэл Алтаргана, а үнэн дээрээ ажалынь бүри ехэ гүб даа. Тиигээд тэрэ баһа нэгэ бидэншни иигээд аймагтайгаа тиимэ томо юумэдүүдые хамта хэдэгбди. А нэгэ хүнэй юбилей гү даа, хүнэй нэгэ, тэрэ хүмнай тиимэ званитай болобо. Тэрэ хэнэй, Бимбаев Цыден-Ешэ мүнөө жэл һанаатай лэ даа, заслуженный болохо. Саарһа юумэниинь хуу бэлдээбди, уже 2 жэл болоо. Наверное, мүнөө сагынь ерэжэ байна. Но тиимэрхүү юумэдүүдые бидэншни өөһэдөө землячествомнай хэдэг. Тиигээд тэрэнь алдангүй эд мэдээжэ байдаг лэ даа, информаци ерэдэг. Мүнөө жэл тиимэ, тиимэ хэрэг болоо, тиимэ болоо гээд манайшни 25 хүмнай баһа хуу нютаг нютагаа мэдээжэ информаци үгэдэг. Тиигээд Сагаалган соо уулзадагбди. Тиигээд лэ түсэбөө табидаг лэ даа, мүнөө жэл юун болохо юм, юун яаха юм гээд. Зай, тиигээд энэ шэнэ жэлдэ танда, танай эблэлдэ ехэ амжалтануудые хүсэнэбди, саашадаа иимэ һайн ажаллажа байгаарайт даа. Баярлаа. Баярлаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.